Serapan anggaran Satpol PP Banjarmasin di tahun 2024 sangat baik karena serapannya mencapai 98% dari pagu anggaran nang telah dipersiapkan. Sedangkan nang masih menjadi catatan hanya permasalahan gelandangan, pengemis wan anak jalanan nang masih berkeliaran di jalan maupun perempatan lalu lintas. Serapan anggaran Satpol PP Banjarmasin di tahun 2024 sangat baik karena serapannya mencapai 98% dari pagu anggaran yang telah dipersiapkan. Sedangkan nang masih menjadi catatan hanya permasalahan gelandangan wan pengemis serta anak jalanan nang masih berkeliaran di jalan maupun perempatan lalu lintas. Diharapkan gepeng wan anjal ini kadada lagi berkeliaran di kota Seribu Sungai ini. Demikian dipadahakan Ketua Komisi 1 DPRD Banjarmasin Aliansah usai rapat LKPJ 2024 bersama Satpol PP Banjarmasin, baisukan Senin 14 April 2025. Politisi Partai Keadilan Sejahtera ini pun menyatakan Satpol PP Banjarmasin sangat baik dalam menegakkan perda, termasuk Perda Ramadan. Ini menunjukkan bahwa Satpol PP Banjarmasin telah menjalankan tugasnya dengan baik. Jadi Satpol PP memang di 2024 cukup menyerap anggaran cukup bagus ya, karena sudah dari 30 sekian itu sekitar 98% lah menyerap anggaran. Yang jadi catatan kami itu yang pertama terkait dengan gepeng. Terkait gepeng yang masih berkeliaran itu di jalan, yang masih itu harapan kita di Banjarmasin tidak ada lagi gepeng, anjal segala macam. Dan juga menambah SDM lah supaya Satpol PP lebih bagus lah. Sejauh kemarin, Pak, penegakan perdanya di 2024 seperti apa menurut pendapat pian sendiri, Pak? Jadi penegakan perda itu agak cukup jalan lah, termasuk di Ramadan tadi kan, kawan-kawan sudah jalan juga, termasuk apa, merazia apa, warung-warung sakadup lah. Nah, jadi warung-warung sakadup itu cukup berhasil lah untuk didatangi kawan-kawan dari Satpol PP. Kepala Satpol PP Banjarmasin Ahmad Muzayin menyatakan, keberhasilan Satpol PP dalam melaksanakan tugas maupun kegiatan kada terlepas dari koordinasi wan dukungan nang maksimal dari Komisi 1. Terkait dengan catatan yang diberikan, ujar Ahmad Muzayin akan menjadi evaluasi untuk meningkatkan kinerja wan pelayanan kepada warga serta menangani gepeng wan anjal nang masih berkeliaran di jalan. Alhamdulillah, dekat kerja sama, koordinasi, dan dukungannya maksimal dari Komisi 1, pelaksanaan tugas di Satuan Polisi Pamong Praja selama 2024 itu berjalan dengan alhamdulillah lancar, walaupun beberapa hal yang menjadi masukan dan catatan itu akan menjadi bahan perbaikan bagi kami. Total anggaran buhan pian sendiri, Pak, di 2024 ada berapa, Pak? Sekitar, tidak tahu, sekitar 29 miliaran, dan itu memang sebagian besar untuk pembelanjaan operasional anggota yang melaksanakan kegiatan maupun tugas-tugas di lapangan selama 1 tahun. Penegakan perda sendiri, Pak, di 2024 itu mencakup apa aja, Pak? 2024 sebagian besar memang terkait dengan yang sama juga dengan tahun ini kan, masalah sampah yang cukup banyak, kemudian juga masalah PKL, kemudian ada juga di, kalau rutinnya setiap tahun itu kan terkait dengan penegakan Perda Ramadan. Ahmad Muzayin memadahakan dalam beberapa bulan ini, Satpol PP Banjarmasin fokus menangani masalah ratik, pedagang kaki lima, wan penegakan Perda Ramadan. Bahkan dalam sebulan digelar hingga dua kali sidang yustisi.